كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Дагъы да гьали янгы бёлюк бу. 600 тюгюл, 871-нчи гьадисге гелгинче Къуран аят булан башлана янгы бёлюк. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. صدق الله العظيم. Къара, Аллагьу Таала Къуран аятлары булан бизге салам бермекни гьакъындан эсгерди. Я салам неге мунчагъа да агьамиятлыдыр? Ону билежексиз, Аллагь буюрса. Элементарно булай айтайым, бирев яшыкъны снимать этеген буса, ким сюе? Эй, что за движение дегенде. Тюгюлмю? Я салам, шу открыто сен гелегенингни, баргъанынгны, биревню уьюне баргъанда, уста, шип деп гирмей, олар сен геле турасан. Балки сёйлей турагъан заты бар эди, балки гийине турады. Нече тюрлю себеп болуп бола, сен гёргенни сюймейген. Шу открытый юзюнгню тутасан салам. Шу бизин динибизде бек агьамиятлы, гишини эши затын, айыбын, сагъа тийишли затны гёрме тарыкъ тюгюл сагъа. Гёрсенг, тюртюп гёзюнгню чыгъарып къойса да, шо адам шариатгъа бир гьукмугъа чыгъарса, шогъар къисас ёкъ дей. Къисас деп айта, шо гёзюн чыгъаргъан саялы штраф ёкъ шогъар. Сен шону гёзюн чыгъарып болмайсан. Шончагъа да, гёресен, динибиз оьзюнг оьзюнгден бол дей. Гиши затгъа гёзюнгню бакъдырма, тилингни къошуп булгъама, къулагъынгны тынглатма. Ара? Озокъда, сени, амма мен тюгюл къоллап, гирип геле, шуну гёзюн чыгъарып къояйым деп, гёзюн чыгъарып къоягъан зат тюгюл. Адам балки положениени англама герек дагъы. Но чыгъарып къойсанг, шариат суд болса, шолай деген. Но гечип къойсанг да, олар, къардашым, шолай ярамай, гелегенге салам берме герек деп англатма герексен Пайхаммарны суннаты. Биринчи гезик билмей эди балки. Амма билеген адам буса, гьазир бизин сокъалда бар, шуну мийик, Аллагь рази болсун. Гьар заман пис йимик гирип геле шолай. Шо вакъти ядай турмагъа, яда буса кёрюп тие къалакъдан къыздырсанг да, бир зат да болмай. Шолай бир къурдашым айта эди. Къонакъ этген эдим дей. Бир адам дей, я къатын булан ятагъан спальняма гирип геле алай дейсен. Я Аллагь, ал гир. Айтдым, не адамсан сен, вообще уялмаймысан, затсан сен. Къонакъ этгенмен оьзюм дей, гече къалды деп, эки-уьч гечелей сакъладым. Спальняма гирип геле алай дей. Гьа, эшик арада бар деп. Гёзюн чыгъармаса айтмады экен. Шолай. Гьали баянлагъын берейим. Неге биз саламны гьакъындан онча Къуранда Аллагьу Таала аятлар да тюшдю. Гьей, иман салгъанлар, эй, Аллагьгъа инанамысан? لا تدخلوا بيوتا деген. Сиз сизинки тюгюл уьйлеге гирмегиз деген. Вообще уьйлеге гирмегиз. Гьатта сени уьюнге гиремисен, салам берип гир деди. Балки сени къатынынг, билмеймен, яда буса атанг, яда ананг буса да, яда яшынг буса да, сен гёргенни сюймейген положениеде болуп бола, билесен чи. Нече тюрлю положение болуп бола. Етишген къызланы положениелери бола. Сиз гирмегиз деди. Сизин тюгюл уьйге де, айрокъда сизинки тюгюл уьйге. حتى تستأنسوا. Шо сиз гелегенигизни шо билдирип, деп, яда буса аягъындан тавуш этип, яда гелегенинг билдиресен. Эшиклер гьатта ачылгъан буса да, сени ихтиярынг ёкъ къаптып гире алма. Балки эшикни ачып, бир затдан саламан деп ачгъан вакътиси болуп къаладыр. Муна алда эсгердик чи, муна межитни ачып, бир къуллукъгъа гиргинче межитни ачгъычын урлап гете алгъан муна. Эсгере жагьил гиши. Межитге гирме сюе олар. Балки шолай бир себепден ачылып алгъан. حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. تستأنسوا дегенде сен гелегенинг билсин. Балки къоркъуп гетмесин учун башлап обычный адам экенинг билдиресен. وتسلموا, салам да бересен, على أهلها, шо уьйню агьлюлерине деп. Гьатта уьйдеги яшланы гьакъында айта, къырдагъы адам гирмеге, уьйге узайлып, терезеден къарап, бир хыйлы заман артда дангъ этген зат тюгюл, башлап бетинге де буруп, терезеге дангъ эт. Ичиндеги затны гёрмеге сагъа тарыкъ тюгюл. Изну алыгъыз деди. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёзлерине къарамасын учун алынг этилген салам бермекде, изну алмакъда. Бары да яры-ярына тешигине къарап, ата салам берген зат тюгюл. О саялы гьатта яшлагъа айта Къуранда Аллагьу Таала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. Яшларыгъыз етишгенде, ай, уллу болгъанда, гьар затны англайгъанда, гиччи яшларыгъыз ерли спальнясына, яда атасыны айрыча ошагъан уьюне изну алмай туруп гирмесин, изну алсын деп айта. Гьатта яшларынг буса. Гьали булай зат бар дагъы да.